Nay, sabidong mo't day tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pa'y laang ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Salbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Sakbay na, kablaon kayo man amin dita Jerry Autocare. Kang ronan na kada Sir John ken Ma'am Lorraine. Ken kada kay amin listeners ken supporters di drama nga unay daytan kaka ken anaraar tinamnama. Naragsak tayo kumaamin. Iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo ken ti panagserbi tayo tinamarsoa. Manipod iti Triple R Productions, isagot kara kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan arapauluan. I love you dear. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka. Naabakak manan. Ay, bilangan na kapailaang Ay, mariyati kasta. Taya kami amin, sikap pasigabi lang. Inkagsak dong amin, tapno aday tayam. Adadan ang mabwisitak anog pakita ak kadagiti kang balay ka. At magsisaun tumanon dagi jay, makapaluksaw ti aramid da. Ala na napirang, agbuya kailangan rudain. Saan kayo na tumugaw, tapno sana manayunan ti bilang yaw. Ayun ay detan kaka. Apay mo't na ugali makasta birang. Kaslaak laasaw akabalay maw. Unay daytan kaka. Anya manan, ti basol ko? Amaw, noan niya ti basol maw. Takanayon mo nga raramidan. Anya ti bagbagamot? Kasraawan pamilyam. Na, apay aya nga men. Agkararwar ka, adi agpakada. Saan mo't atrabaho ti papapanam? No di kat sukalan. Inaklag buy-buya mo, ti sugalan. Ay, unay datang kaka. Agbuy-buya ko lang. Apay, adda mabuya ijay. Apay, adda nasaya at amabuya ijay apakaadalan. Ay, tilaman madlaw mo. Paisuro ka kumamot, abirang, bakbakitan kan. Nagsasao ka, kaslawan bisyum iday. Ay, saan nga ti saritaan bakit? Ludikat ita. Ti pagsayatan ti sibubukal na pamilya ita. Ay nakandraw, makaumakamot. Sukir bakbakitan. Pinanawan ako. Unay datang kaka. Nanang, nagsinno bang kayo manan kinitatang? Kanayon akasta, kababain kadagiti karuba. Kano tila mamitmitiran na, mandakibiyang mat. Nangag ko nanang, da kayo ti ayan ti bidot. Ngamin, bisyo ti papaikat ni tatang kada kayo. Anya, madi ti sugal nanang. Malaksid ang mabannog dagiti matayo, maktangan ti teltel ken bukot yo, maibus pa'y ti kwarta, ken oras yo iti awan kas eskan na abanag. Pagtutulungan dakmetan. Nanang, dumngeg kayo ngamin, saan kayo kumang agbalin asukir nga ina? Ayo, daytan kaka.
Sapay la kuma, ta kakampi kamutan, Jake, anak. Anya ti kayat yung asawa nanan? Dinakmut si Diren, kas kadabagbagaan, akas kin ni Sharon akabsat mo. Ta sa anak nga ubing abaset. Amok ti parikot yung nanan. Ngam rumbang lang nga denggan tayo ti kamang ti pamilya tayo. Nulakit na ita pagsayaatan ti ibagbagada. Pagdaksak mo, tibagbagada, pakasairan tiriknak. Kas kumaitian niya. Agasam, ibagbagada sukirak nga ina, sukirak kabakbakitan. Makapasakit mo dayta Daytag, ti madinanang ta nasintir kayo unay. Dayta, nanayunan laki nga raw ti pan nakapabain ko. Ha? Unay daytan kaka. Awanan ti denggan ti inayaw. No bagbagaam, tubangsay. Saan yun nga apaan tatang, tapnawan riri? Kit no nagtangsay. Awan pa'y pagdiswan na asaaw. Sungbat. Alabayan yun tatang, tapno saan ako maro ti riri? Agiruam ano baybay-am. Riri mo't nga raw, nututupan nyo. Ay isan nga isaw, mangisuraw. Ha? No kayat na, agsapaw iti panggidan na tapno madan iti kwarta. Sana panggidan ti sugal. Mas daawak mo't Langgong kit di awak bakitan. Kasla opisina nga inal na warumwar. Pagbalinin na mutin nga opisina ti sugalan, yaskay. Saan nga opisina tatang? Iskwilaan, taaduda nga agkaka-classmate. Classmates ti inawag da. Unay daytan kaka. Ups! Agin inayad di po sa armoire. Ayan na di pusa. Sika! Mapan Kakadimanan mga opisina, pirang. sasawab mo? Itay nakarubot ka, agar arudok ka na armoire. Tila madildilaw mo ako nak. Inikaratay mo na ta shoulder bag mo. Alyangay matilinaw na ta. Anya aya ti bibiyang mo kandraw. Inkakaday mangisoro iti eskwilaan. Wanaw inkaag-eskwila. Kay balon mo tinapay kan Diyos, kan kinday, di mo liplipatan. Ang mga no, mabisinan ka nga agpanunod iti ilatag mo. Kantay class card mo, kas kada flash card mo iti math. Ano kay suratan ti 3 plus 3, kada 5 plus 5. Saan aya, plus card na gitay, ang mga no malipatam. Ay gayam, imbag ta impalagip mo ti card. Hindi gayam, itay di baraha dito. Ayan na day dyan. Ay, dito. Talaakon. Barumanan na ta baraham abirang. Tila madildilaw mo. Saan mo ta sikat imangmang ta dito igatang ko? Kan pagsulsulitarwak pa'y daytaw. Anya, apay nga ron, ngay tugot mo. Ay, unay na itan birang. Ay, manang iska. Pautangan na mampay iti limagasot mo dita. Ay, ano ti utang mo si kabirang? Ultimo na di inuraga bakar di tibakakin baboy. Saan mo pala na may bayadan? Di ka magaroon umay aglabakin ang pransa. Kan agay kita rubayan. Tapno maksayan mo, tinagadun ka utang mo. Unay mo't daytan, kakaiska. Saan mo mo't nga ibuy-buy dito at akababain mo. Ngawan may pautang mo akit agulimukan. Nagbastot ka mo dyan, berang. Loy, lo kaya titi ang pangit ka na agbuksing. Ita tingkat kalsada tapno na waywaya. Ay, unay na itan kaka. Tatang, naridji pagtaangan datasyo. Bayam, tapno agnakam daamin kat sumardinggan ng agsusukan. Nagpig sa timadyam ka na tong itda. Delikado tatang, nairaman ni nanang. Anya nga raw ti mabalin tayaw kat nalaing mat ni nanang mau. Tatang,
At dada ni Jeep presinto. Inala ida ti pulis. Ipakat na ijay at kinalaing na rumasaw. Awan pagdiswan na asaw. May depensa na tibagbagin na takas na ti aramid na dito balay. Rason arasaw. Iso pa'y kindi na uyaw. Unay daytan kaka. Imbagman ta pinalubusan na kayaw birang. Kunak no may balon kayo amin ay. Yawan mo tinakita na ngay gumya baraha, kada madyong set. Anya, naglaing kayo mo tayo na nangilimang. Talaga nga damot ispayo niya. Agtala ka man. Awan mo latin ay tultulong mo kanyak. Da kami tinagmultasan asika. Kadumot ti pagmultam. Mangirurumun kamot nga asawa. Na, baliktad mo ti bagbagam. Unay na tanbirang. Di nakpayam mo at tulungan iti kangitingitan ti rigat. Naamam ti sinirkam. Amumot na ti rumaram. Sinirrek mo na iti aparikaw. Isama ka mukan. Awan kaasim kanyak. Tawan sirbem. Agsinatan. Go! Unay na tan. Tatang, pinaisumot to ni nanang tinakisina kada kayo iti pagtaangan. Napano ni tayan dalola? Ado man ti sugal ijayin ah. Laglag di inayaw. Tatang, Bayan yaw. Naumakaw ni ti kinatangken ti ulo na. Kinatangsit na. Imbaglakit diya, tada di pensyon kaw. Kan sweldo yung agkabsat pangalala ni ti masapsapol. Isog-sugal na lati kwarta na. tatang, jak kayat ako maro ti panagririyo kininanang. Happiness na rayta. Di, go. Unay daytan kaka. Manong, makabulanan nga awan dito'y balay ni nanang. Dahito ita tinariga tating. Nakisinan ni nanang iti pagnadan. Di la nagpanunot-mutan ni nanang. Bagbagi na latan ti pinanunot na. Masapo lang mapagsublitan ni nanang diti balay. Kakababa ti kasta makitkita ti tao. Kasanon, no di na kayatan ti agawid. Naigamor nga minon iti sugal. Kay kayat nan ti makisina, basta makasugal laeng. Masapo lamang panunot tayo ti pamayan. Tapno maayayo tatirik na dananang kantatang nga kinaawatan. Sakbaya dumteng ti baro atawoy. Wan manong. Unay lakit din dagito'y abakit ken lakay. Pasaway. Tatang, nadlaw mi kini manong analiday kayo idi Paskwa. Asino mo't nga iti maragsakan iti aramid ti inayaw. Lipatin yun ti amin abidot ni nanang tatang. Tawan mo ti perpekto. Agbidot tayo amin. Yung sa bali a klase ti bindot ti inayaw. Baka paluksaw. Amok amak amirisan ni nanang. Malaglagip na mo't siguro ti happy moments yu idi tatang. Kastamot kada kayo. Baka lagip no kastamot ti aramid na. Nagsaya at idi nga ina kinasawa. Oh, matlagayam. Mapanto mat tumantanaw kadag iti tutong et kadag mamajaw. Anya nga iti napasamak. Nagbali na tong itar kan madyungira. Oray kumaano adot sugal na. Lukit day. Unay daytan kaka. Ay natatang dayjay ti weakness ni nanang. Katulungan nyo ang makaaon iti nakailumluman na. Isa ti umuna makatulong iti bagbagi na. Tatang, amok akayat yu pay ni nanang. Kay kayat ko langan tagpisbak. Dadya bakbakatan. Orag may masaak. Maliwliwaak iti pisbak. Unay daytan kaka. Nanang, imayak, kayat ko nga ornusan tinagbatan nyo kani tatang. Day amon, di naktumutla kayat at tulungan ti amayaw no da pa kaipitak. No, asi naman tiyan dabindot na iti dayta.
pag kinawatan langin, saan ka tapakaruan ti kasasaan? Kitaan nyo, agpada kayo naliday ti Paskwana ta naging nadayo kayo mag. Ha? Masurunak ngamin ni ti amam. Kunak may talipatan yung tanyaman na biddo, tunggal may sa tapno naragragsak matlaang ti amin. Ha? Sa bagay, saan nga amin a Pasko ka naragsak? Ada naliday, kas kanyak. Adamot masaksakit, adamot mamatay. Ada amin nun, asaan na nasayaat. Imperfecto nga ron nanang. Isa sangwan ti kinapudno, saan nga'y tarayan? Sulbaran, no adda pa kasulbaran na. Kat ti parikot yo kanitatang, lalakala nga sulbaran, no kayat yo adwa nanang. Adamo la pangyaw awan ko, iti ladingit ko. Sugal ka di nanang? Saanen, may samot amang irurumunday ta sugal. Ang yaman na ka, ta naamiris yun ita. Akit anyang arudan nga, ti pakakumkumikuman nyo ita. Ay numalpas kong dagiti trabaho dito'y balay dalolam. Ag-Facebook mutten at numaliwliwaak. Mayat madkit di ta Facebook no sagpaminsan. Nan, itakman ti Facebook yaw? At buray. Dayto. Na, Nana, nakita yung kaditi post ni Tatang. Jakit kita, maluksawak. Dati man lay, nagsaya at tibagbagana. Sa anak ng interesado, ta kontramo la kanyak ti bagbagana dayta. Ibasaan kaya, basak na ito. Naragsak a Paskwa, iti si Bubukel a pamilya, ayat kuma ti maadda. I love you dear, and I love you family. Oh, dahil ti nakapost, post ni Tatang. Apay, di kayo mangrik na nanang. Anya di ko na dita. I love you dear, and I love you family. Da kayo, di dakamatan na adir. Amumi unay dita. Anya na lang. Ay, unay daitan kaka. Maya tati, medyo nangrik na ni nanang. Dahil dyan, ti pagpampanunutan na. Manong, nangaramid kamot kuman itipos ni nanang ang makapasagid rik na para kinitatang. Automatic Anyamot nga tiimpos mo kampay idi manong. Kastaoy, I love you, Mat. Sorry for everything. Nagsaya atin ang mabasa ni tatang. Kastoy pa'y tiimpos ko manong. Adda pa nagbidot ngem iti kaunggan ti pusok ket siksikalaang. Barang mangrik na nagiti dua. O, naidaitan kaka. Jake anak, talaga gayam nga dapay lakay mudingak iti puso ti amam. Talaga amat nanang. Da kami kani ading ti makapanagnak iti dayta. Ngam mabain lang ni tata nga mangiprang ka kada kayo. Isa, da kayo ti mangibaga ka ni tatang. Patpat ganyo mo. Uray naladingit ti Paskwayo, no naragsak to ti baro atawan niyo, ay nagsayat. Ay anak. Di yun baybayagan nanang. O, nadaitan ka. Tatang, marik nami kini Manong Jake, akas tauna yung tibabawi ni nanang kadagiti nagbidbidutan na. Malmalday idi Paskwa, kasmut kada kayo. Mas daawak mo't naman. Nakagagagat ni nanang at rumanabaho ije balay dalola. Kan namimpinsanan nga inidyan na ti sugal. Nakanaknakam kan maitan. Dayta tagtagay uray ka. Kan kang runaan na tatang, ipatpatag na kayo unay. Imbaga na. Impasagid na. Siyempre, mabaimot basit. Kaputa na amiris nan, dagiti nagbidutan na kada kayo. Mabain launay di tatang.
Ngam, kayat na launa yun ti agawid. Tapno si raragsak a silibraran tayo ti baro atawan. Ay, oo na. Kasayaatan dayta. Kas may nga ama ken asawa amang ipatpatag. Apay no mapanyumot sukunon ni nanang tatang. Ay, sana parikot kanyak dayta. Impakita naman din ka na kayaw ti panagbalbaliw na. Sigurado nga ipakita naman kanyak dayta. Puan tatang, sigurado na ita. Apag isaw, baro atawanan no bigat, baro nga ayat, baro aragsak. Naragsak, kan baro amin ang tatang. Unay na ita. Wen, tatakandro ken nanabirang. Naragsak apan ang kinaawatan nyo adwa. Ket nagasan kayo tan addan kayo ti anak akas kada Sharon ken Jake. Napatag kadakwada ti parag pamilya, ti natibker ken naragsak pamilya. Alaket saan lang Disyembre ken Enero ti parag pipinlakawan ken panangipakita iti ayat. No tiket ayaten ti tunggal maysa iti inaldaw. Kas bilin ni Jesus kada tayo pasurot na. Litan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan anapauluan. I love you dear. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.